Чи пултаруллӑ ертӳҫӗсем нарӑс уйӑхӗнче Сочи хулинче пухӑнаҫҫӗ. Краснодар тӑрӑхӗнче Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Финала 300 ҫын тухнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 30 ытла ертӳҫӗ каять унта. Иккӗшӗ Чӑваш Енрен. Наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Оксана Ачкасова тата Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ пулнӑ Леонид Волков. Раҫҫей лидерӗсем конкурс пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Унта кирек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫын хутшӑнма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне кандидатсен 50 ҫултан аслӑ пулмалла мар. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ӑмӑрту Чулхула тата Самара хулисенче иртнӗ. Чӑваш Енрен 19 ҫын ҫурма финала тухнӑ. Паян вӗсем хӑйсен кӑмӑл-шухӑшӗпе пӗр-пӗрне паллаштарчӗҫ. Конкурса Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗ тата патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн аслӑ шкулӗ ирттерет. Унӑн тӗллевӗ – пултаруллӑ ертӳҫӗсене палӑртса ҫӗнӗ пӗлӳсем парасси. Нарӑсӑн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен «Сириус» вӗрентӳ центрӗнче 100 ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӗсенчен кашни 1 миллион тенкӗ грант илӗ тата пӗр ҫулталӑк тӗрлӗ енӗпе ӑсталӑх пухма пултарӗ. Вӗсемпе Раҫҫей правительствинче тӑрӑшакансем, пысӑк компанисен пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.